Mentu si AI aphan hem cheponji tho. Ne chiklik rapet AI he. GF aphan mentu lo paklangpo. Non ningkan hini aphi pusi mathalo. Oh, what you want to be tho. Te Switzerland lahai along si jui dam kang to, athema halai along scenery lang mepikpik dolo top las. Kaprek job tho lahai abang ke em ahedalo, athema job pu lahai abang ke. Pathulongle nang kelang non ta interest do. Lalo akehai Binong Timung lapen Bollywood abang. Hey guys, good morning. Pini abang adap ik-ik si yo video tame semar lapen arnisi pen nanglitum nangkarju do, isi neli hadak ke post do he, Q&A video isi nanglitum question arju do pusi nangliphan pulo. Lapen lalo Q&A video ke neli semar mepin lang, non 10K subscriber tame le pupo ajoine si neli tame ningrung si mane inon bhai netum tame nangpulo he Q&A van ning di mane nangli 10,000 subscriber le lote pu alam he, lasi non abang ke van lang lang le yo, nanglitum nangkarju question hedi, penang an dolo. Lasi non abang ke scroll bom yo. Phone abang ke lake neli phone le de, neli phone pensi porhipo lapen nangliphan reply pon an ke. De, lasi kechengsi abang ke lapu-anlo, paprap jinji na video abang ding ong te nanglitum tame kelang select thui tahai po. Kechengsi abang ke Sarhon Ingti tho. Alangli nangkarju do, nangli rong kona iklo pusi nangkarju neliphan hedi. Neli rong ke nanglitum video langver atum chini tahai po, ma nora kimi lang atum kachinine det atum ta do tahai, lasi nangthanpo. Neli rong binong ke lake Dongmukak, Ramsa Tokbi arong. Neli chedamver, lapen kedamtin tame video tame semarver, neli channel along nanglitum theklongji, neli vlogs along pusitame hedi. Neli hapu rong damlo mate video enponverver. Lalo haladak lo Dongmukak Ramsa Tokbi arong. Neli nemhang kethek arong ke hedi. Sitame non abang ke kedo bai dak Diphu si dokoklo he. Hadak ke ene rong pucholo. Ehem avelo. Ehem binong ke non ke dak pinak lo. Hadak abang ke avelo dampo. Edon erap hem chijuipo hadak si dopo. Juidam dampo. La avelo. Juidam ahut hadak dopo. Lason avelo. Anke isi dolang, nangli kur kopi iklo akehai pu. Ahok tame neli kur ke nangchinine atum do, bang atum nangkarju atum do hedi. Neli kur abang ke Timung sangho de, Tungjang. Lasi non labang ke hini vet question nangkarju hedi, Sarhon Ingti abang ke lapen non isi abang dolang, Rosan Hanse tho, GF aphan mentu lo paklangpo. Mon chelo, GF he. Mo GF nang si longlo pute nangpaklangpo, halaso hedi. Matha nangne, chepaklang seroi nang de. Salim Phangcho dolang, isi alangli nangkarju lapen arnisi along batai ko-anlo, an kecho tho lake funny yo. Arnisi along he, mentu ne batai kethom. Batai hini si ke-ong bon neli ke hedi, arnisi along adap, mane adap ke choche, 11, 12, 11 ma 10 lason alom chopo anke ajo chopin titik. Kopine pena chodet po hedi, hithi lahai alom damlo pute kopine juice lahai jun pensi apor padam idia titik. Batai hini si kecho ke-ong, batai thom phante hedi, batai thom la-an cho-e. Lalo, anke non abang isi dolang. Mentu lo bike kimi kenampo tho. Bike kimi he. Bike kimi kenam abang ke der chet lang. Non ningkan hini aphi pusi mathalo. Claret Terangpi labang ke lake Langvoku arot. Nang nak bo ong hai po, oh, kalanglo. La photo si post mati di Langvoku arot nanglo. Lapen Chingthur Tisso tho. Video start pathi he kang de. Ding ong te nangtum langloi po. Lasi la Chingthur Tisso a question abang dingpik dopik do. Lasi porhi nang de. Kopi pusi nangli YouTube channel kangpulo tho, first kechengsi question abang ke. Sop pen 11 ne do, lalok si question nangkarju. Lalo YouTube kangpu abang ke non nanglitum pen non tame chechini ason lo mati di, nahok le dam pusitame rat atum nangchinipo, oh, lapu alangli lo bo, video semarver abang lo bo, pu lahai tame nangpu abang dopo, ma nangchini abang dopo, nahok le dam tame isi family ason dopo pu ajalo he, lahai pen pensi neli tame YouTube channel tame chingpulo, lahai aphan cholo, lapen nangli inspiration komatlo tho, neli inspiration hedi, lalo, aphrang ke keklang chengcheng itum Karbi Anglong ke Jinu Vlogs lahai atum si do-o mati di, latum along kelang dunsi ining tame kerung dunlo, lapen isi Dimpu Vlogs pu do Assamese hedi, nanglitum tame chinipo, alangliphan tame lang unpik, alangli video lang me-o, lapen alangli along kelang dun pen hedi kethek ason tame dopik lalo. Ni nangli date of birth tho, neli date of birth abang ke hedi, documents along abang 2003 he, sitame original abang ke 2002 September 27, non birthday tame angle dapo don atum, sitame birthday bibe neke, therak duk puja birthday bi. Aphrang bi do, batai si 20 years kechok ahut lake, aphrang mehang kethek pen tame bibe pinlang lasi. Hasi YouTube channel tame kangpu chochor ma hedi, isi video content tame longpo pu ajoine si kebi cholo, lapen bibe pinlo. Lapen bi si momentu ne 30 ma 25 along bi, chibi tahai. Asap se de mena income le dolo bote pu alam he. Lapen dolang nangli aim in life tho. Neli aim in life abang ke non mat ke, lalo. Si business aso sa pusi ke-em dunlo he yo. Aha, kecheng ke lalo. Kaprek job tho lahai abang ke em ahedalo, athema job pu lahai abang ke choi to ining dok de ne ta chini dalo. Long chok longle ta chok majoi ke pen longlok te klem unpo, laso aphan cholo yo. Anke nangli hobbies to, neli hobbies abang ke do hoi, ne game anat pusitame football, cricket ta ne ke ning dok-o he. Seta apor avelo non abang ke thek thekthe det ano aphrang ke ning dokpik, pathu ta pathupik. Non ta bang atum football pathu, cricket pathu tame di, pathu thedet tame interest dodunpik an. Lapen traveling ning dok-o, lapen hiking tho lahai hedi ning dokpik. Nanglitum tame theklongpo, videos theklongpo the hedi, lahai si ning kehang bisi ke. Lapen nangli favorite singer tho, Bollywood and Karbi. Neli favorite singer ke non amat ke akehai Karbi pen ke akehai Binong Timung, alangli alun abang arjume-o, non akimi hit o jiting mate di, lama ning dokdun hak atik lo. Arjume sansan alun ta hedi. Lalo akehai Binong Timung lapen Bollywood abang ke Arijit Singh alun abang ke arjupik an neli tame hedi. Anke isi do thola, nangli favorite sport tho, mo pen tame pulo, favorite sport ke la hini neli ke football pen cricket la hini ning dokpik an. Kelangdun ta interest dolo lahai game abang ke hedi. Sitame pathu abang thekne thekthe chichinine pelo aphrang pathupik mate. Ekdom bek heng koi rong do ke de chedan dampikpik. Assamese atum arong pen te bok helo mate de chedan nangpo, chethan first man aso arni de Sunday arni class ave arni chedan nangpo, tangka chirung chirung pathu dampo, rem dam chok ke kadopik lo, kerem damsi ke-ong, kehai damle ke-ong kali. Kerem damsi ke-ong, sitame pathu long de choklo puja netum mai tangka dam ni padam mang puja sitame interest do nangpo. Sitame ne ke pathu ani soselo puja mane tangka pen lo ta sabse interest do chitir mechit puja hedi lalo. Lasi tangka pen sabse interest chat. Ne aphan te tangka padam ni padam mang puja abang lo asap suet pusitame hedi mane interest dolo tangka pen pute. Kepathu tame hedi chitir chat te lo asap so. Do thola nangli cheparjan ahin nangli ning hang ma tho. Neli cheparjan at mai thek thekthe de ma de ining hang hedi choi ne. Nangli favorite YouTuber tho. Neli favorite YouTuber mo pen ta pulo hedi. Non mat ke neli kelangnei ke hedi, kelangnei laso pen Dimpu aphan lang-o. Anke isi Rupam the Explorer pu, the Rupam the Explorer pu bon. Arunachal asor alanglitum hedi, langdun me-o athema rong si kedo ma hedi, rong ahormu lahai nangpaklangpo hedi. Mane ili ta me chingtung re, ili ta rong pensi belong lo mati di lalo. Lahai henlo si ning asapso langdun me interest ara lo yo. Lalo. Nangli life along kedam kangtungnei adim tho. Neli life along non mat kedam kangtungnei ke he. Akhelo ke dolo out country ke. Seta me ningje helo kat ke bahar pu jalo he. Ini arlo ke dolo chethan si ahe dalo. Ini lapu All India an kaprek adet ke kaprek adet lo he. Hala an ke un-edet atheng mati di. Seta me All India an ke chijui tekang lap long asonte pu jalo yo. Lalo kar-i abang ke non mat ke hedi. Ladakh ta ho, nane Manali tho, lapu inat abang hedi, ning dokpik hapu na kejui dam abang hedi. Manali, Sikkim ta ho, Ladakh, Kashmir tho, lahai abang ning dokpik adim kejui dam hedi, kelang un pen ta interest do, mane reels lang un chot pen ta hedi, ning rung do na re, lalo. Anke do tholang, nangli ke-upload cheng a video ke-post pen nangli kosonlo che-feel ke pu. Neli video ke-upload cheng ke mane che-feel mane neli ke halason abang ke bang along video langdun langdun pen, mane video YouTuber si planglo pute hedi video upload ver non le ave tame mo doji pu ja abang ning chethe do mane hedi. Mane sangtung te dalo, mane ne la klemvet pu ajine ta dovekji pu ja nening arlo masi chechini la pu jalo yo. Mane madu ta lo he, klemvet lahan mangvet lo pute lake chunvekji pu ja abang hedi ning chethe do. Non ta hedi ne, hoi lele de ya jat ho pu lahai ne chetha matha te klem non bang han tame ne son than non. Nang nang ning chepabiri pu nang klem, klemlo pute chunvekji pu ja abang hedi, lasonsi ne pudundun. Lasi ne mena matha lasonsi mathalo, mane ne viral, non viral ji viral, non viral re viral re dano seta me lapu ekdom klempon arepo, labang ke ning hangpiklo. YouTube keklem abang ke hedi, athema rat atum tame nang chinipo, rat atum pen tame chingki chethan longpo. Lahai lo, lahai si main ne ning karong ke hedi, nahok le dam ta, mane lahai mena Karbi Anglong an ke nang chini abang do asonte pusi neli ning kehang he. Mane chini pute nahok le kesung pholong ahut pusitame, o nangli bo pusitame, alanglitum tame nangrapdun lason tame do thukokpo pu alam he, lahai pen pen lo mane ili kerap chohang pu tame joike pu pu alam lo he. Lahai pen pensi keklem ta ining kehanglo, YouTuber ma social media along pusitame hedi. Nangli comment an mai porhi laplo de Chingthur Tisso lapen do thulang. Serjili Phangchopi tho. Ajat ta pupe nangli video langver la-an chotlo. Dongmukak pen tho. Chorolo alangliphan Serjili Phangchopi neli bonglo he neli ingjirpilo. Alangliphan tame chorolo. Nanglangdunver apot lapen isi Tisso Sangho tho. Tisso Sangho question nangkarju do thulang. Oh, what you want to be tho. Lalo mo pen ta pulo, nanglitum mo pen ta arjulong tahai pon neli ke job lahai ta klem tungte mate ne isi businessman pu ja hedi. Athema neli free life si kangtung ja. nelitum ke kedam lahai abang ke ning dokpik mati na ne ke tour dam lahai abang ke hedi. Lahenlo si free life pute isi business natlo dunlo pute mo an ke asap sweat pusitame klemdun chepadukdunlo pute mo an ke ingtuilo pute isi malik pupo hedi, lason system dolongpo pu alam lo, bang han padopo, neli abang ke kejui lok pa system he. Nangchethan daklo he, nangche-share daklo, nangtum karju si nang-share daklo, ne lahai ke nang-share ingtungte he, tame nangche-share daklo yo. Mane neli lahai nang-share pen nanglitum tame asapso nangmathadun thekpo pu alam he, nangli mena aphan pusitame hedi. Lapen dothulang, how old are you till now and where did you born? Lalo mo pen apu alo hedi, neli ke born hedi, neli mahang thek adim ke Dongmukak Ramsa Tokbi arong si neli mahang theklo. Lapen how old are you till now? Tho neli non ne arta abang ke 23 running lo, 23 mo non September 27 lo pute hedi, mo birthday nang wish noi de, kadokave pusitame hedi, 27 September lo pute hedi. Neli birthday lo, 23 po halaso lo pute, 23 complete po. Lapen, if you have a good time, in which country do you want to visit? Alo, time do pute, ma tangka dolo pute, time abang ke do tahai po, tangka le dolo pute hedi. Kedam kangtung pen, is, heloving tangka le dolo pute pu alam de, tangka dolo pute Switzerland lahai along si jui dam kangtung, athema halai along scenery langmepikpik dolo atum lasi. Haladak si ke-em dolo, lapen si Dubai tame dream place pu ason lo, non hadak te isi ason son do mati, lahai lang nam kangtung lo yo, theklong o mati bang YouTuber atum lang hedi, lahai lo. Lapen dothulang, who is your main inspiration to build your channel? Inspiration ke lalo main ke mo pen ta pulo ke di, Dimpu along ekdom kelang non interest do ma hedi, ne ta bonai do ning dokpik peja. Laha masi selamdundetlo, semardundetlo, ekdom videos pusitame hedi. Lapen dothulang, what is your favorite sport? Favorite sport ke mo pen ta pu-etlo, ne favorite sport ke hini do, nang, mane hini do, football ma cricket, la dui hini ke ning doklo. La hini abang ke hedi. Kelang ta interest do pute matha noi he. Pathu longle nang kelang non ta interest do. Lake ik labang ke ave thulo de, Tisso Sangho abang ke five question nangkarju thaklaplo de, nangthaklaplo. Elensing Nihang tho de, alangli nangkarju ta do, five question an do lata. Nang chiklik rappet titi AI koson pensi nangtum kachingkilo. Ne chiklik rappet AI he. Lalo nanglitum tame chinipo non, AI, Meta AI nangkeklang pen amat. Ekdom chiklik longlok lo yo. Lale ave te avelo. AI jongsi ave te di. Anke dothulang lapen komatsi propose lo tho. Propose AI aphan ke ili jongsi message tu piplap lote bang nang reply vek mati di. Amat si paphrang lo, bang nang paphrang pre mati. Amat si paphrangdetlo. Mentu si AI aphan hem cheponji tho. AI aphan cheponji abang ke lake matha thekthedetlo, AI mentu tong ke do-i ne, chininedetlo, lalo lasi answer abang ke lapu-an avelo. Thekthe hem ponji abang ke AI mentu ma do la-an si dopo. Anke ning oi ri nang bike komatsi nangkenampilo. Ne bike he, ne bike ke hem atum si nangkenampi, neli ni lapen neli po, neli pai atum hedi, alanglitum si nangkenampilo. Lapen dothulang, nang phone hem atum tong nangkenampi ma nang methang lo. Oh, la phone abang ke neli methang si chenamlo. Oh, nanglitum tame chini tahai po. Mentu ne neli video one vepin stop check do. Akhelo neli haladak si kam choklemdun hedi. Haladak tangka pensi neli tame chenam-ilo. Athema hem pen hang ke la-an ke phone lok ke nangnampi pilo pu chinidet ajoine si di neli halaso second year avelang, second year exam pi pen ke thang akam ave bekar lo mati di, video le vanji ta halaso ke tangka ta longlepin lang, lahai lo yo, Facebook pen ta tangka longlepin lang, lapen YouTube abang pu ke non anta longlelang de ahok si pu. Neli ahok alam si nangpulo, YouTube nat ke sikai si nang non anta longlelang, $100 ning pu, $100 non anta plengple lang, lalo. Lasi quality ta mesen ning non lom ke, ako quality jongsi meme mate video sa lang abang ave mati di, lasi neli tame phone aphan pu ajoine si, la 6-7 months dodam abang pu alam lo, jirpo aphan chehang pon he, amat jirpo pen damlo, lapu kam choklem lo, laso tangka pensi chenam-i. Elensing Nihang question abang ke jut-etlo. Na question bi pon lok lopo, pu arep rep hedi. Anke dothulang Longki Phangcho tho, lama last question lo monde, alangli tame penang an question do mo. Longki Phangcho tho, neli korte lo he. Nangli hem mate arong binong konat lo? Neli hem mo pen than-etlo. Neli birong binong, neli ne mahang athek arong ke Dongmukak Ramsa Tokbi arong de. Dongmukak hedi. Ke non kedo ke dak ma lo he, non pathir abang ke. Lapen dothulang nangli family bang ko-an do? Oh, neli family he, bang phli vet, neli po, neli pai, neli ingjir, akleng abang lo he, lapen ne aki bisar lo so inut pinso inut vet nelitum abang ke hedi. Lapen nangli charli bom lang ma, mate ko-an lo charli ke. Kecharli ahin abang ke hedi neli ke charli kecharli bom lang, lapen non kecharli ta third sem lang. Athema neli ke hedi ke-drop dopik neli sangkok konane mo pen ta pulo mati di hala result kanghong asek pu, hala ta result kanghong asek mane lapulo, dodamlo amat jirpo pen result che-olailo amat netum chemilai ledet ke pass ke fail abang hedi, amat nelitum banghini abang hala abang henodak jalo hedi, amat neli abang ne bang ta chevang ta chevang ta halang abang ke vang tame ale avelo ne ke mo exam pidun pinpo pu alam lo he, non vang tangtang klem pinpo pulo amat banghini ta kevang ne kevang rapet tangte le pu amat hedi banghini ta klem un rapetlo, amat non alang exam nangchepilo ajatlo amat nangchepass thudetlo la ansi nangchedun thulo. Lasi non anta third sem lo amonit mai kesar loklo jo. Lasi college nat abang ke hedi ne ke-drop tame dopik hal class 2 ningkan ta dolo lapen dak Rongnihang nangkedun hedi laso tame lo, dolo neli arta pen chemilai le pinlo lasi neli class abang ke hedi. Isi kiju isonsi mandetlo charli nat abang ke setame nanglitum eson re de. Neli ke lasi thangta ap-edetlo jo. La kecharli kesangkok te kejoine si hedi. Oh, question abang la-an avelo, lapen videos tame dingpiklo 17 minute anlo jo. La-an chotlo akhai, nang reply vek tha, nang reply vekpo pusi ning chethelo, neli rong ke Taralangso, Sinong Kadai, Chinthong, West Karbi Anglong. Choro lo akhai, West Karbi Anglong ta Taralangso do ma lo. Choro lo than pachini apot, lapen nangli comment tame nang reply lo, Longki Phangcho. Lapen West tame vangji pusi mathalo. Non 20 along pen hedi, athema West Karbi Anglong neli chedamde pelang, emena adim pusitame hedi, emena longri pusitame hedi, chijuije penang lasi, kijui dam aning athai dopik lang, adim dopik lang lasi, kijui damji aphan neli tame chesik bom non bat ke hedi, jongsi vang pute mo chetong nang non atum neli birta pipo, neli Facebook page along ma YouTube along pusitame hedi, mo birta nangpipo. Lalo choro lo, lapen kadokave aphan pusitame nanglitum question tame porhi laplo bo ma check lang de. Inut a question nangkarjusi 10, 9, 5 pu lahai dokok ting ma hedi, do-olo a video sa ding-olo. Porhi ta porhi laplo, nang reply laplo, kadokave aphan pusitame, lapen a videos ma dak le pajut ko ang don atum Q&A video pu ding dingpiklo jo, lapen choro lo, kadokave aphan pusitame laso video lang thorpot, lapen lang mesen pute, like pinon, lapen akimi lang atum subscribe non, lapen lang jirpo jirpi aphan mesen non, mo apong kaprek video le chetong thunang don atum, non 10K subscriber a Q&A si, advance a Q&A video nangbikok lapen laso video upload pen 10K subscriber lepo pusi ning chethelo don atum kadokave aphan pusitame hedi. Lapen non ningje pondepo neli aphrang chulo menta update bom he, neli 10,000 subscriber lelo pute neli giveaway tame pipo lapen pidappo komat ma aphansi piji ma pute, neli aphrang menta pulo neli comment a video stin along komat matsi chelang lap he, comment dover ma nang share piver tho la alanglitum aphansi neli piji pusi pulo banghini veji lata ke choice de bangthom ani ponpelo ning oi reno lagle mo, tangka long era ja er YouTube pen tangka long era ja er bang lo pute lake YouTube man YouTube tangka pen hedi lagle nangpithupo don atum de non mat ke ning oi reno non mat ke mena jongjong pen mate di lasi un-edetlo pi-o ke thekthedetlo lasi. Ning oi reno kadokave aphan pusitame hedi non banghini aphansi vai chotpo de ning oi reno comment langver ting mate di, dover, nangpidunver ting mate di alanglitum amen tame neli theklongver te kaita a video stin along ta lasi alanglitum aphansi panong pipo. Si daksi pajut kok ang de kadokave pusitame kardom.